Tazmert n lmumen, d isem n nnuba-agi yettilin mkul ssebt ɣef lweqt-agi i lmumnin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tazmert n lmumen. Win iruḥen ɣer ssuq deg ccher-agi n yunyu, ad yaf kul ṣṣifa lfakya, abakur, lmecmac, ḥab lemluk, taktunya, tifirest. Lfakya ayen ddin iɛejben mačči kan i wallen n bunadem, lameɛna lfakya yelhan i tuččit. Ṭṭejra tettwaɛqel s lfakya ay tettaru. Lfakya lɛali d lbina belli ṭṭejra i tt-ittarun tesɛa tudert d ṣṣeḥḥa. Ṭṭejra lɛali ad taru lfakya lɛali, ur tezmir ara ad d-taru lfakya n dir, wala ṭṭejra n dir ad d-taru lfakya lɛali. Akken i diɣen, s wid ittusemman d arraw n Ṛebbi, lmumen n tidet, ad tɛeqleḍ s lfakya lɛali i yettaru deg tikli-ines. Win iqqaren illa d lmumen n Ṛebbi, lameɛna itbeɛ tikli n dir, ɣas ittẓalla, ur yuklal ara isem-nni. Amasiḥi yettarun lfakya lɛali deg tikli-ines, ixdem ayagi ḥaca s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus illan deg wul-is. Awal n Ṛebbi isefhem-aɣ-d acu d lfakya-nni, d lmaḥiba, lefṛaḥ, lɛafya, ṣṣber, lǧuda, lxir, ṣṣedq, ssahla, aḥkam n ṭṭbiɛa. D lfakya-agi deg tikli n lmumen n Sidna Ɛisa ilan d lbina belli yesɛa tudert n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi isefhem-aɣ-d win yesɛan Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi, yesɛa tudert. Win ur nesɛi ara Mmi-s n Ṛebbi, ur yesɛi ara tudert. Inǧil isefhem-aɣ-d s lmital acu d lmeɛna n win yesɛan Mmi-s n Ṛebbi. Yenna-d Sidna Ɛisa, win ittusemman diɣen d Mmi-s n Ṛebbi, nekkini d tajennant, kunwi d tiriwa. Win izedɣen deg-i, deg-s zedɣeɣ nekkini, ittaru aṭas lfakya, alaxaṭer mebla nekkini, ur tezmirem ara ad txedmem ulama d kra. Am tara, ur tezmir ara ad taru lfakya s yiman-is, mebla ma tettaṭṭaf deg tajennant, akkagni ula d kunwi ur tezmirem ara, ḥaca ma tettaṭṭafem deg-i. Akkenni ihi ara tɛeqlem amasiḥi n tidet, mačči ma yeqqar yumen s Sidna Ɛisa. La, lameɛna ma yesban-d ayagi deg tikli-ines. Lfakya n tikli lɛali ad tban ḥaca ma yesɛa deg wul-is tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, lakked aẓar n tudert n Ṛebbi. Lfakya tamezwarut ɣef i aɣ-ihedder Ṛebbi d lmaḥiba. Lfakya-agi tettban deg tikli n lmumen s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg wul-is. Deg teswiɛt-nni, mi d-ittuɣal bunadem d amasiḥi s laman d tukkla ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Ṛebbi yettrusu deg wul-is lmaḥiba. Lmaḥiba-agi mačči d tin ay ssnen at ddunit. Bunadem iḥemmel iman-is d amezwaru. Ɣef wayagi, at ddunit, mi ara ẓren amasiḥi iḥemmlen iɛdawen-is, amasiḥi ixeddmen lxir i wid ixeddmen ccer, wehmen. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d deg wawal-is belli ulac lxuf deg lmaḥiba, alaxaṭer lmaḥiba ikemlen tessufuɣ lxuf. Daymi llufan, mi ara yili ɣer yemma-s, ur yettagad ara. Yumen s yemma-s, yettkel ɣef tazmert-is ad tt-tḥerz seg ccer. Llufan-nni yesɛa laman belli yemma-s ad as-texdem kan lxir. Akken i win iḥemmlen Sidna Ɛisa s lmaḥiba ikemlen, ur yettagad ara ad icehhed i wiyaḍ ɣef laman-is, alaxaṭer yettkel ɣef tazmert umsellek-is ad t-iḥerz seg mkul ccer. Kečč yettḥessisen iḍ-agi, ma teqqareḍ tḥemmleḍ Sidna Ɛisa, ma d lmaḥiba i d-ikkan seg Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg wul-ik, ad ikkes seg wul-ik mkul lxuf, ad tzemreḍ imiren ad tcehdeḍ i wiyaḍ ɣef lmaḥiba-agi Ṛebbi i d-ismar deg wul-ik mi tqebleḍ Sidna Ɛisa d ameslak-ik. Seg wass mi tqebleḍ Lmasiḥ d ameslak-ik, tettaṭṭafeḍ deg-s win ilan d tudert-ik, am akken tara tettaṭṭaf deg tajennant. Imir-nni ad tesɛuḍ tazmert ad tḥemmleḍ iɛdawen-ik, ad txedmeḍ lxir i wid i k-iqehren, wid i k-ixeddmen ccer. S lmaḥiba am tagi, ur nelli ara am lmaḥiba n ddunit, ara yessnen medden belli tɛeddaḍ seg lmut n ddnub ɣer tudert n Ṛebbi. Lmaḥiba-k lakked lǧuda-k ččurent ul-iw d lefṛaḥ. Bla keččini ulac lḥeqq, di ddunit ulac rrbeḥ. Ul-iw. Amek ara nefhem lmaḥiba n Ṛebbi i wakken ara tt-netbeɛ? Ṛebbi ur aɣ-yettaǧǧa ara mebla lmital n wayen i aɣ-yettamer deg wawal-is. Kunwi yesɛan tektabt n Inǧil, ɣret yid-i tektabt Ikurintiyen tasuret 13, laya 4, anida yettwakteb: Lmaḥiba tettraǧu s ṣṣber, teččur d lǧuda. Lmaḥiba ur tettasem ara, ur tessemɣar ara iman-is, ur tettzuxxu ara, ur txeddem ara ayen icemten. Ur tettqellib ara nnfeɛ-is, ur tzeɛɛef ara, ur tḥesseb ara ccer, ur tefreḥ ara s lbaṭel, lameɛna tefreḥ s tidet, teddal i kulci, tettamen kulci, tettraǧu kulci, teṣber i kulci. I ken tḥesbem ma tetbeɛem lmaḥiba-agi Ṛebbi, lǧiran-nwen ad ken-ḥeqren, ad ḥesben tesɛam nniya bezzaf, ad ken-xedɛen mkul lǧiha. Imken, lameɛna akken kan ara fehmen nniya i yebɣa ad issers Ṛebbi deg wulawen n warraw-is. Iqqar-aɣ-d Ṛebbi deg wawal-is: Ilit dat nniya, d arraw n Ṛebbi mebla lɛib gar lǧil iɛewjen ifesden, deg-s tceɛlem am timecɛalin deg ddunit. Ṛebbi ur aɣ-d-yumer ara ad nili dat nniya mebla leɛqel, iwakken ad aɣ-ḥeqren medden. Iqqar-aɣ-d: Aql-iyi ceggɛeɣ-ken am wulli ɣer talmast n lwaḥuc. Ilit dat nniya, lameɛna ilit diɣen d iɛeqliyen, s leɛqel i d-ikkan seg yusawen. Leɛqel-agi mačči d tiḥerci. Leɛqel i d-ikkan seg yusawen tazwara yeṣfa, yettawi-d lfakya, imhenni, yeshel, yeččur d lḥanna d lfakya lɛali, mebla aḥnat, mebla asteɛmel. Lmaḥiba am tagi ur teṭṭuruy ara lɣir. Ad as-texdem lxir akken tebɣiḍ ad ak-ixdem netta. Lameɛna ma lɣir-ik ur yesɛi ara deg wul-is tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, kif kif, xdem-as lxir ulamma ixdem-ak ccer, iwakken ara tesbaneḍ iman-ik d lmumen, tidet, lmumen n Sidna Ɛisa yettaṭṭafen deg-s ama deg tignatin iweɛṛen, ama deg lweqt mi kulci yella bxir. Sidna Ɛisa yumer-asen i lmumnin-ines ad mḥemmlen diɣen wway gar-asen, iwakken wid i ten-d-izzin ad fehmen s wayen ttwalin belli llan d ṭṭulba-s. Win yesɛan sin iqendyar ad iseddeq yiwen i win ur nesɛi ara. Win yesɛan ayen ara yečč ad ixdem akken i diɣen. Ma yiwen n gma-twen neɣ yiwet ultma-twen ur tesɛi ara llebsa, ixuṣṣ-iten lqut kul ass, yiwen deg-wen yenna-yas: "Ruḥ beslama, seḥmu iman-ik, ṣerw iman-ik", ur asen-tefkim ara ayen ilezmen, txuṣṣ deg-wen lmaḥiba. Rret iman-nwen s lmaḥiba d iqeddacen wa b wa, dduklet swaswa s lmaḥiba. Ayagi ur yeshil ara, ulamma nella d atmaten deg Sidna Ɛisa. Ḥaca d Ṛṛuḥ Lqudus deg wul n lmumen i as-ittaken lmaḥiba am tagi, alaxaṭer bunadem n ddunit iḥemmel iman-is d amezwaru. D ayen yugaren kan ad yili i lǧar-is. Ḥassiset i teḥkayt-agi i aɣ-d-isbanen lmaḥiba n Ṛebbi deg wul n lmumen yeččuren s Ṛṛuḥ Lqudus. Llan sin irgazen isefran deg idurar iɛlayen n tmurt n Lḥend. Yiwen deg-sen d ttaǧer, wayeḍ yella d lmumen n Sidna Ɛisa yettbecciren Inǧil deg tmurt-is. Ttaǧer-nni s lecɣel-is inum tikli deg udfel imi yessefra aṭas deg ubrid idurar. Ɣef wayagi, issen amek ara isels iman-is s ukebbuḍ n uglim s isebbaḍen iqwan. Ma d argaz nniḍen isem-is Sundar, ur yulteh ara s yiman-is, ilsa kan aqendur n lkettan. Akken sefren i sin yiwen wass deg udrar, ufan deg ubrid yiwen urgaz yettwaɣelben s usemmiḍ. Yečča-t ugris, yeɣli, iɣumm s udfel, ḥesben-t yemmut. Ttaǧer-nni yelsan mliḥ, yebɣa kan ad yaweḍ ɣer temdint anida iteddu, ad yezzenz lqecc-is, yebɣa ad yesɛeddi win yettmettaten deg ubrid. Yebɣa ad yaweḍ ɣer temdint uqbel ad yeɣli yiḍ, ad yettwaɣleb ula d netta s ugris. Ma d Sundar, yettaggaden Ṛebbi, iḥun ɣef umsafer-nni yeɣlin deg ubrid, iqerreb ɣur-s, yerfed-it ɣef tuyat-is, ibda ad t-ibbib, ad t-yawi yid-s. Sundar s leɛqel yeɛya s ttɛebga-nni i iɛebba. Lameɛna s tikli-nni n leɛtab i yedda deg udfel, Bdan ad ddun idammen-is. Ulamma yelsa kan aqendur n lkettan, iḥma, lḥamu n lǧetta-s ikcem armi d lɛaḍam n win-nni i yebbi deg uɛrur-is. Dɣa cwiya bcwiya argaz-nni ittmettaten yuɣal deg leɛqel-is, iḥla. Ibda tikli iman-is netta d ṣṣundar, win i t-isellken seg lmut. Ɛeddan kra n sswayeɛ, qerben ɣer temdint anida ara ruḥen, ufan ttajer-nni ilsan mliḥ, yeɣli deg udfel immut. Ittwaɣleb s usemmiḍ. Netta iletha kan s iman-is, icqa-yas imi yeẓra win iḥwaǧen afus-is. Lameɛna d ṣṣundar ittun iman-is, iɛawnen gma-s ilan deg ddiq i imenɛen seg lmut, akken isemneɛ gma-s iḥwaǧen afus-is. Ma neqqar nḥamel Ṛebbi, ad iban deg tikli-nneɣ, s lxir nexdem i wid i aɣ-d-izzin. Yenna-d Sidna Ɛisa, win yebɣan ad isemneɛ tarwiḥt-is, ad as-truḥ. Lameɛna win iwumi ara truḥ ddemma-w, ad tt-yaf. Deg ddunit medden ḥemmlen iman-nsen, ḥemmlen zzhu wala Ṛebbi. D lɛaḍima n medden ay ḥemmlen, ḥemmlen idrimen. Lameɛna lmaḥiba i yesmar Sidna Ɛisa deg wulawen n wid i t-itebɛen, d lmaḥiba iṣfan. Lmaḥiba yettxemmimen mačči ɣef iman-is, lameɛna ɣef wiyaḍ. Lmaḥiba am tagi teǧhed. Lmaḥiba am tagi ara isemnen i wid ur nḥemmel ara Sidna Ɛisa belli Ṛebbi izdeɣ deg wid ittusemman d imasiḥiyen. Akken ittwakteb, win izedɣen deg lmaḥiba, izdeɣ deg Ṛebbi, Ṛebbi izdeɣ deg-s. S lfakya ay ttarun ara tɛeqlem arraw n Ṛebbi n tidet, yerna nukni nḥemmel alaxaṭer Lmasiḥ iḥemmel-aɣ d amezwaru, ifka iman-is d lefdi i medden irkul. Lmaḥiba-agi ur d-tekka ara seg-neɣ. Lmaḥiba n Sidna Ɛisa i wwin fell-as leɛquba, ad aɣ-ifdu irkulli, teɣleb tamusni. Lmaḥiba-s lɛaǧba, lmaḥiba-s lɛaǧba, meqqret lmaḥiba-nni, teɣleb tamusni. Amek ara ttwaɛeqlen arraw n Ṛebbi n tidet? Mačči s wayen qqaren s uqemmuc kan, lameɛna s lfakya i ttarun deg tikli-nsen. Aḥefḍet seg-i, i d-iqqar Sidna Ɛisa. Bɣiɣ ad awen-ceggɛeɣ yiwet tektabt isem-is s tefransist Apprends, i aɣ-isfehmen lmaḥiba d tudert i yettak Sidna Ɛisa i wid i t-itebɛen. Tektabt-agi nesɛa-tt diɣen s taɛrabt, Apprends s tafransist. Ihi, ketbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Nettɛedday snat nnubat deg ddurt s taqbaylit ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Tella nnuba lexbar lxir kul lǧemɛa ɣef lweqt-agi. Nnuba tazmert n lmumen ass n ssebt am iḍ-agi. Ihi, ar lǧemɛa i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ad wen-ibarek aṭas, aṭas. Beslama.